Ban twi rok pung spai bisi naigra di. Watwi tini banglang mani. Twi sikroi bo oro aswk dol twi dol ho hi. Ang bale juta kwtal paima tei si hayama. Ang video naithok khe like, comment, subscribe. Bye bye. What's up everyone, welcome back to my new videos. Hingke tini watwi kwbang walangmani miya phuru horni simi hai watwi wais tong sibi. Hingke naidi tabuk ang chini kheto rok ban rok bwswk twi tonglang hi naini phaimani. Ban twi rok pung spai bisi naigra di. Watwi tini banglang mani. Ban twi tongwi hai tei twi kwsar twtwi sing tong sika aswk dor khe watwi banglang. Hingke ang chini kheto rok bwrwi ni legra hi. Kheto rok twi pungma hai. Lai go si twi sokpai tong sika. Le chini nok khe oro hingke oro bwskango ta kheto. Miya phuru horni simi watwi wamani kwbangma taksa se thakya kho roi se tongkho naigra di. Tabuk kisa sekrema hai le wngkha ta. Pa phuai rogo le doro khe watwi walha. Hai chorr se watwi roi tong se. Twisa rok bo bahai tor de tongkha yani nala rok ba. Naima naigra nai. Bo hai ang arong ani. Watwi thakla hwnkhe mane twi to hwnkhe a suklaijak ta sakani arok tola phai tola ni arok saka thang bo hai khe a suklaijak ta hwnkhe watwi wala hwnba watwi tak thakphuru hwnkhe ang arong ani ta wow twi tola ha. Guys, dekho. Twi sikroi bo oro aswk dol twi dol ho hi. Pa. Tabo oro watwi thakphuru hwnkhe, tabo oro watwi thakphuru hwnkhe ang aro wngnai ta. Hwnkhe twisa bo nailegra na. Twisa sadi tolang toya nai legra twisa no bo. 1 hour later. Wow, twi tola ha oro bo. Omo khe twisa kuphur. Omo khe chini parani main twisa ta. Belai borok no oro dependent. Nade aswk twi tola ha chini twisa kuphur. Oro ma aro oro ta. Aswk twi tola ha. Age omo. O ya. O ya niki thuk. Yang niki thuk khuk aswk twi togo ta, bosi bosor ni bosor twi kom wngte, wngte, wngte si tale aswk twi togo se aswk chwng si bwsa langmani. Age omo twisa, age omo twisa twi toya pha si omo swk kotor, twi toya pha si omo swk kotor. Bos tale twi togwi si omo swk chwng si. Bosor ni bosor hai se twi nango ta. Age chwng oro kuchuk tha thangwi si kosogwi si oro tola se hakhe ma mal lai. Bos tale twi bwsa twi bwsang si. Bosong ni khe chini nok wngkha ta. Oro hwnkhe chini nok wngkha ta, oro hwnkhe. Chini nok bwskango omo khe tei waisa ni views. 1 hour later. Nini ang bai twmaro pairi phaijalang bazar ni. Bazar de. Hinkhe te, hinkhe te Amul Cool, hinkhe te kasuri kwtal. Go phunugra di. Kasuri kwtal. Go. Go pa, naithok tei le twmaro rojak ba? Tei de. Tei phunuk phaidi ko. Tei hinkhe lipstick. Ko gana khe phunuk di. Wow, hinkhe tei le? Tei hinkhe omo. Bole tamo ko phunuk phaidi gana khe? Amul Cool. Wow, so pairo bono no? Jana ma. Nama de. Ama nung rogra di. To de ang kholoro ni. Twi di ang yoi rogan. Ya, roni ko pharik khe, or bera di, or. Ya. Kwrangma sible. He, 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 nung phunuk ra di. Thokde thokya sakhe. Ego. Bahai wngkha ba? O de duni. Kwsar khe ta kwsar. Nini bai le toma toma rojak kha ba? Bo de, juta kwtal. Bo le haya ma si. Nini le kaham de? Yellow color khe kaham. Ani bai le juta kwtal paima le tei si haya ma. Ani bai khe school thang, ani baba bai khe, ani ama khe ani baba bai tato thangma le da, tato si nok kwrwi bondo. Tato mama. Bo phunuk kha ta. Bwrwi naikhe hwnwi. Hello. Oh. Sarange. Kamsahamnida. Ani video naithokjak khe like, comment, subscribe.